Ay, pumapaba si Edward. Nakalive ka. Gagi mo. Balik ka, kita nyo kayo. Sana siya, sana siya. Yun. Shin. Aray ko po, galing. Galing kay Edward ah. Sayang. Yun. Edward. Aray ko po, Eduardo. Flashbang grenade. Proceed with caution. Ba't tumatakbo ka kay Edward? Eduardo. Hoy, nakachamba sa'yo kay Edward. Thank you. Nakachamba na naman sa'yo kay Edward. Galing, idol, magaling. Wala natin mahanap si Edward. Flashbang. Proceed with caution. Aray ko po, one hit lang. Wala na kasi yung buhay. Flashbang grenade. Proceed with caution. Aray ko po. Gagi, ba't sa kanya hindi naglalag? Sa akin naglalag.